KSA Center Branch Committee pen patir piponsi Longringthepi Helipad along Cleanliness mati kapangthir asai kedengpon. Patumi mati jong ni phai hini arni ada por phai truck pen KSA Central Branch Committee pen patir piponsi Helipad along kapangthir la pen ki dustbin mati khangra pusitame bitekang La Solong Uttar Bobil Outpost Longringthepi Police IC lapen ari sangho atum pen kapre katum pusitami nang cherap dun pen misen me et pen junpon pamelo Labangso Helipad kaselam ki India Prime Minister Narendra Modi ilitum karbi anglong kewang ahusi kaselapon Woipit pusitami laso Helipad along kapangthir abang awe nang kijuya tum pusitami pater de kangrong diti kapangthir ji kalisi otlang no meklang no si nang choklem rinti thuro lapen ke chotap ki jona tumta wang pen hor abong pusitami paphuk tekang etiti lapen kapre ka henu ahor mu pusitami topikla patumi bhaikoni Uttar Bobil Outpost Longringthepi Police atom pen chingwai ponsi labangso Helipad adim along kijui kewang atomaphan isi kapachini pon alam thedo isi apor arnikang sampor phai phopen abatote labang soadim juidam longle hini komane jongsi laso Helipad adim along otlang no kachoklem thekdun longlok pulote sodak pen insai ponji nilitum KSA pen pusitami gethom komane jongsi labang so Helipad along hor nangki jun pen hor abong kepa phuk tekang thekdun longlok pulote sodak pen insai ponji pli hima hom mati biskuda hom pen danglok kaprek ahom pusitami nilitum kibite kang dustbin mate khangra alongle bite kang rinti noi pusi pangdak tekang dipu pen bimol sing teron report karbilai